Oh. Krismasi mukule kwa upendo. Usiache kukula mandazi mengi because Hello, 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 hello. Hello. Naki boirire abanto baminto baria buna momanyete bochaberi iga iga nonde na tigaikwanera. Ah, ah, aruga kwa kwang'ainire ndoche gwaetire mochuchu. Gaye nigo tore na omogoko inche nigo ngokwa antivirus, naende tore na omogoko tono tore na bochaberi iga oyio togwaki buna mokana ase Ndizi TV ime. Naende oyo na omosimo bwa ekerisimasi, abana baminto mwagakera amandasi akong'ente kari pora pora, Na amache onye karoko itereria amang'ana echisegi tiga. Igo oyio nomosiki beka menta volume ongeza ongeza nini? Ongeza volume. Naende ogokwa omogoko nyege nyegeria amareko nyegeria amareko nyegeria amareko nyegeria Ng'ora, amareko ng'ora, ng'ora, because eye ng'ora. nere engaki eria Yeso aiboretwe engaki ya omogoko baba. Nabo Aye. engaki yokorosia amandasi ne Engaki chichabati. yokorosia amandasi baba. Inche sector ng'anchete ne chindagera. Inche are ese esector ng'anchete nkorasiba ande egento keria gie kebs keria ngoteba rudisha hiyo nilipatie baridi lakini kimaskani. Lakini inche egento ntagete gotebia abanto, gaki ase eng'encho omosimo ore ore bwe ekrismasi, tokonywa, torie, totenge, torare, tokore kera egento, gaki inche abanto baminto egento ndabatebie nekemo. Kanywa ng'ora ng'ora nomopango. Tinteti abanto baboke gaki ekemambia banyore emetaro ime. Ee bono. Naende amasikani bono iga, nto bono iga abairi baito nkorwa bare Nairobi, mbaro bamenyete Kericho bachete igaa. Abana baminto ki mogocha iga aria, tiga gwetenga gotara ki, of course amanche koigwa are eduka lakini tiga gwetenga na abande. Egento kobwate gesinini soa na oyomino oragera na kerakio. Abana baminto aba bare etown igaa, abana abaminto, yaani tobwaterane ase engaki ya omosimu toragere ng'a twegokie. Ase abanto aba korwa Nairobi, egento ekemo nimbwate. Ndete kobainyoria, aba intwe buna twanarire kobera reserve, bono baria bakorwa bakorwa Nairobi, ko kare mbamaete chitabi chiaito buna chiarenge, Eh. gaki mm bono ntogochenchia ake igo, ba- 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 batomanye buna batomanyete kare. Aro nekeene abana baminto. Buna bagocha iga, amang'ana aria okonya kominyokera na aunty, uncle, nipatie hii si unisaidie mia tano, yaya torakanya ekero intwe twarora naki, Eh. ntobwate kende na intwe orure reserve, tari inwe mweka baria mokorwa Nairobi mobwate chibesa. Kabisa, lakini bochaberi mwa o- aye mosubati. Eh. Omanyete Christmas buna twakora emiaka gochia magega, engaki nere okwakanyora echristmas gegokoba ere ekiya, ekiya zaidi, gose ekebe zaidi, gose egento gete kia omogoko. Bono nakoboria iga omwana ominto, nki giakoberete ase echristmas eke egento ekiya gose ekebe pi, otebe gose obogima bwago? Antivirus omogaka. Teba ng'o omong'ina. Inche Christmas nkere ekemo, tinkoeba pi, tiga ngotebi iga, abanto baminto. Yarenge yarenge bono on Thursday, rituko ria echiro nainwe ere yarenge Thursday. Esuguku egenderete. Esuguku. Eh. Bono Wednesday eywo, ase rituko bono mama naki kwagorire kwagorire chianga chia esuguku. Mama arenge omotindi, okonyora ekero ekero omo omobere agoteba naki gingocha, nyore risiko riabusire amauga taiyo isiko abwo okotete, manye kobagorera ebi. Bono inche omotwe omwomo pa, ebinto buna ebi tinagakorire. Nomaete nabo bire ase kogoeta esiko ekero ota otakoreti bo? Tata i ah lakini inche mama namanyete egasi yane, Oh. nabo ngotwera chiombe chinsiaga nakenya iga aria, ebinto ebi ebi ebinto ebitero. Bono, rituko eri Thursday mambia, nkaigwa amamisu ya amandasi, chichabati, Chichapo. ngateba hapo sawa, Keriero. ngateba hapo sawa, nkaboka ekemambia saa kumi na mbili, nkaisibia omobere, Okay, gwesibire? omanyete abanto ntotoregete rende iga notorora tokonya gotuma tuma. Ekanisa. Nkaibeka number one front line tigambatebi, kori rindasi ne chichabati, tigambatebi mix amandasi twaka mama akarosirie endoo 20 litres eria, aichire nya, bakumete na amasakara aria a green, tigagosoria, chichabati iga. Chikire risakara rire rimwamu. Tata, eh bono nchi nchi nchikenda chikong'e pa. Bono, ekero twaragerete togakora, kera omonto oisime omorwe ominto omosike ominto, tokaisibia togakora. Bono chilipstick riria togaaka, chilipstick nchiro chiagire intware goitontia emenwa, omanyete by then omanyete oboform tobori mama takaboriri kende, bono Kabisa. tong'are tokanye totebe buna naki chianga chinyia chia echristmas echi ebikoroto ebi omanyete twakagorire mpaka nse mpaka socks. Tiga bono chinsa chiike saa mbiri mama agoteba mwacherire ekanisa chianga echi, gaki nkaigwa buya. By then aba kama abaiseke monyorete, chisigati nchiro chiachete chi chijeans chibwate chimobile aa, twagachiro twagachirokire mobile. Iga, Eh, ni- ni top nchiroche. ne eskirt Eh. yabwate mobile mobile yaani chiarenge chingiya nkagora na pams chia white na socks bono inche bieka Omwana sitengo. tata iga lakini rituko erio embura yanyirerete Wednesday eywo botuko tinkoeba bono gotirimboka gochia para bono tota abana omanyete oboriri boria na twende togokia abana bande nagoreire echristmas nagoreire Barore mbuya tore. Barore mbuyande ntotigiri magega. Bono ogotachereria koria gochia maate egeturumba komenta amakori naintwe agusii, ogotachereria gochia ma gaki ngatereria. Ai. Ma! Inse. Eyanga nobegete eria enyi bono? Gaki mbagete eyanga enyi, ebwate emobile, ebwate emobile, gaki. Eh, eh. Na omanyete kare twakabekire omanyete ntwabwate tuki tobegete ekarikiti bono oigwete buya. Tuki emegete iga buna omoindi. Tata, enterere ogokora iga yarara. Yaani nkarita tiga ngotebi antivirus, tari nariete nkaisarasa, nkaria inse nkagenda iga flat, mpaka iga, egogo. Mpaka egogo ekamachi Tata, goteka iga. eka amatobe pa. Bono Pole egento sana. kia ogokumia egento kia ogosekia, nache nachete kang'uche nchianga. Kwangu chinchi kao chinchianga rende nario orabe Ase ki? smart. Ase ki ngochencheria? Abana barorire ng'a ninche ni- ningorete chianga chi- chi- chiesuguku. Obe eh. Kei. Bono echoire. Eh, ote- atagete atagete ng'ende kanchenchi manye goika ekanisa nchake gosekererwa ng'a abanto bagorire chianga chia christmas inche tingoreiri. Imagine gaki. Gaki, eh, orike tiga ngotebie ntobe nkagunda rituko rigima, tiga ngote. Abanto mbamaeti inche inche inde omosafi nari bararore eyanga, lakini baria bagonsekera nkundete korwa magega mpaka nse. Mpaka ekorwa ekerabu gekaba brown gaki. Nkarora rituko ritambe, lunch buna ki, abanto bande baragere bwango, bagende mash park barachi goswim, inche na omogondo ngasinywa ng'a ngochakera. Mama akantebia nase tore gotara naye, bono inche ngateba inche tindi gochenji yanga, ntagete rero nere chianga chinchioka. Tata ntiga. Ah, omwana obito gocha beri kwagerire ninywire egento gete kia amaseko. Nki ekio? Karatotebie. Lakini omwana ominto inche egento kiang'inywire nobotaka ose bo twabwate gose nobotaka bwarenge ngaki eria ya kare. Omanyete inche antivirus. Inche omanyete omse na mama abang'anchete rende ba- batwanchete abana omanyete ngokina bare. Rituko eri nkagorerwa eyanga narenge ngwaroka narenge bono nka nkaroka tarehe nkarwa nyomba tarehe ishirini na tano, naende tarehe ishirini ishirini na tano na esiguku togenderete, eyanga eria nabekire. Egeka ishirini na inne nenyorete gose na enchafu yarenge. Bono nkamanya konyesibia, bono omanyete riko iga aria, mama okonyora orosirie chichabu, chichabu obekire iga aria amandasi kando, otebire agwesanire genda bono nyomba orare. Nkamanya gosibia ero ng'eria bwango bwango bwango, nkarora okobete omwene naende mambia ekemambia nkobeka, nkagenda nkarigia orobara, Ogaterekerera chikoni. ngaterekera chikoni ase omorero aria ekamoke, naende naro ekero yakarokwa ekaunda suti. Obe gaki naende chikaunda suti. Ekaunda suti, bono kinyebegete iga aria, embe natigete nyakana. Babige goika nde Riberera riria. riberera yarure yabese. Egento eki of course goika kere giansekia naende ase gete ki narera sana ekero nainywire estory eye. Ase ki? Gese tata nabokire mambia, inche bono omanyete naki, eanga eria nigo nkogenda nyerusie, nkore ki? Ngasoka ekemambia nkagenda ngesibia, etageka, bono mama agontebia naki, genda chikoni iga aria, okore ki? Oute obekere nonya echae rende abanto babeke na amandasi monwe rende. Bono inche kera esibia nanyekire amabuta bono nkonya kobuya omoro one ki, ekaunti eria nyebeke iga. Tata ekaunti eria nkamanya konyora ere ribu, ngachia korigia ekaunti, rigochia gokuna ribu, tata ekaunti eria ebingo biachete nachete komanyera ekaunti yane. Ekaunti eria yane kumbe nere eyete, etigete risati amasiki aya naro gatigarete. Gingochora iga ngumeti naki. Omanyete ekero narochire embe ekong'aka embe, nkarora Musa okondangeria korwa magega, Setani okondangeria, yaani ulimbwenda gete ekambwata omotwe okabimba iga, inche gopanguswa, inche gotogoria amaiso yane yane bono nteba nkorota nde, naende omanyete konya natebia abanto naki, ngocha kogenda ande obaba nagatakire nande obaba ba chikaseni chiane nimbegete ekaunda. Egento eke gekong'a affect because eyange nere ekondo suit nabwate yoka. Gaki. Bono mama akasio, mama akomboria, omanyete nachagete gotara iga, timbwati iga mama akomboria ende gokora mo, motebia tiga. Bono chinguru chiang'ereire, Osire nki ogokora? abanto ekenyoro natangasire. Osire nki okobeka bono Na ekaunda? mpaka narigete siringi 60, omonto gete okang'akera ebicha na 15 bob, 15 bob. Ang'ake chibicha chintindi chistyle, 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 chiria chia chiakare roche roche. Bono ekabidi mbeke ekenyansa gia esukuru, egento eke ekero nainyoire nigo nkorera, yaani yaani nainyoire omanyete ekabeke erong'i ekenyansa gia esukuru gochia esuguku. Ekenyansa gia esukuru kia blue. Kia blue. Okaba nakio gose. Omanyete naigete bono, mbwate mbwate omonto ekero omanyete na omosani one aye, ngoika tindagete bono gokwana na monto, egento eke ngocha keria kiarang'inyore korwa magega, naende kiangokia sana sometimes because engaki eye nigo ya echristmas. Abanto baminto, ebinto na ebinge okonyora oraetere sana, onye kobwate chisati ibere, nka oyomino nere abeke, Ero. naende onye kwasomire echapo, akera abamino ki bwakire buya, naende manya onye mbabwate bae kende. Inche egento ndatebe nekemo gaki, abanto baminto, buna inche inche gaki one oboerori bwagerete, Mungu moja, Eh. oboerori bwagerete nte tinchieti masi mpaka gochia goswim na abande. Eh. Siku hizi ng'a eyanga ya Christmas lasima ebe enyia omanye gosoka, ebinto ebi mbiarete kare. Eyanga esiro ng'a ase ere smart, nabo ogosoka ogende. Nabo ogosoka. Lakini abanto baminto ase eng'encho ere Christmas, gaki, inche ngoteba naro otainyareti abana baria iga aria iga, nabo okoimokia kende gionsi bairere. Bairere. Neba mama omino oroseti chichabati chiichire ebeseni engima inche ngotebi enene. Imoki nonye chichabati isano, buna okoenda gochia aria ekerisia, Aba kaa abana baria mbaro mbaroche sasa are namakara. Batabwati. Eyemo eyemo eyemo, nobagarore ejuice nonye ejuice kore mokomocha onde riruti iga, abana Nyasaye agoseseni, Nyasaye agoseseni, Aki. naende abana baminto onye endagera yabekirwe emesego, tari endagera etari rero twanyenyora, tiga kominyokia buna amandasi aya onye mwanchete eywo ensemo, ekiagera nonye inche nginyorete, Enda. amandasi aya gose na obotaka obo togoikera endasi ya esuguku, ngaka amandasi omanyete amandasi aya aka, mabuta okonyora tari gochiera buya iga bono akamogete. Ekero amandasi aya ang'aka. What esophagus. Mama akanyora ndeire ekerogo igoro igo. Mama akomboria amandasi echae ngokomenta tokoreti amaiso iga amaiso abarire tobure echae ngokomenta amandasi ngokomenta tokoreti iga ekero akwanete amanche ngokomenta omanyete because nabwate enguru omanyete ang'agete igaa. Ang'e egento kare tokoroka eliver, gose ne eliver gose ne pancreatic juice magega igaa. Bono eng'agete nkirete ki iga nabo nkanyegeria ama rimama akombuna ki momanyi antivirus echae ngokomenta nkorete omotuka riachi gokwana amache ngokomenta nkaira amaiso igoro iga ama akamanya igo namanche. Ekero acha kong'a amanche ngacha koyana abana baminto karia endagera pore pore, karia endagera pore pore ekiagera okoigota korokwo ngotindo. Tikinyora torie endagera kemachogo kemasikani ediscipline eh. Inche na inche aba egento ekenene abanto bakamunywa eso eywo yoka abanto bandagera aro timbwati shida ase eng'encho lakini nonye inche nabo ngochande nari naika ase egete nateba yaya Yaya. nabo ngotimoka Yaya, gotimoka. lakini kamunyweso kamunyweso nembe tiga ngotebie okonywa kwaigwa buna ah yaya tinatinda Yaya bado tuna riria ogotenena marwa ataiyo ebikombe ebigugete ayio okoria motaro ime roche kwanza buna embura eye ere enyinge gaki oranyore gwatonyire roche kwa Naende bwa- okagete netaracha ogotacha kumbe nimo Naende ogosoa. ne chipa buna chipara chie chipikipiki buna chire iga, abanto baminto ki mogosiba egento keria siba kemasikani. Onde taiyo ogokariri, genda aimoke nonya etake away, genda nywera nyomba iga aria. Naende Tintaeti gokwanera moono abanto bare endagera chifamiri chiabo, mbagende koria eraha isiko, baibe chifamiri chiabo kobagorera endagera. Ee abande baminto. Alafu egento ekenene nkeri ng'a, ase eng'encho esuguku naende noroche abanto nkorwa bare Nairobi, Eh. naki naki. Abanto aba mbairendete tiga ngotebi, ntoirendete, tari abanto twensi. Bono inche egento ndatebe ekenene, gaki egento nkero bagoteba ng'a kitu mfukoni. Okwegena mfukoni, okwegena. Nakobwatia. Iyo bono. Yaani tware esaba. Igo. Tochingaki niyo omogoko, nabo okogenda rinde kwarwa ase ase egete iga, kwanyora omanyete bono Yeso Iya, oye bono. amanyinga acharokire. Naende buna abana ba Nairobi bare aba abanuka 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 abanuka. Omanyete ogochi gokwana hello mtoto, omwana omanye korwa esime, nani okumire ki? Omwana orende. Eroche ndoche. Kobwate esabi eria nabo egogokonya. Buna Because ndoche. amarwaire echire. Ring'ana eri ndoche na nare riare gopoint gochia. Ah, ndamanya kiki nimanyete inche kwagotebi lakini eki naribeka ase aba abasani baria bane bare isiko iga aria eh bono Ase igo inche nigo natebe gaki okoegena mpukoni monyong'ora moring'ora naende inyora ng'a Reta abande, tari inwe bweka. Alafu egento kia omoerio abanto baminto, ase eng'ento ase eng'encho intwe na abanto abamo, inche ndabatebie asante ase okoba amo naintwe, asante ase ogosubscribe, ase ogoshare ase baria bagoshare, and nki keria oratebe kia omoerio. Inche ndatebie abanto baminto, eyoutube yaito ya Ndizi TV echannel yaito ere enene gusii iga engima naende ere Kenya musima yonsi pi, soa ase egento keria ekebariri, bato, ekenkere nkere ensemo bato, like, subscribe, naende beka ecomment iga aria buya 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 okure gotomire, kae mo share na omosani ogo, share na kera ase chigurubu, igo naintwe intwe nario ogotoa omoyo Yeah, bwa okogenderera na bwokogenderera. na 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 Ndizi TV. Naende abanto baminto, to totige chisegi. Chisegi ne chimbe, chisegi ne chimbe. Bobe. Omanyete nabo okoria ekrismasi geke iga oike chana ore nyomba ino taiyo. Bono ogoseka igo, tintageti segi, onye kware omonto gokorwania are, motigere aye genda go chifanye egeswahili kiang'akire inse. Chifanye mjinga. Mjinga, Eka pole. kwenda kwako. Pole pole so ase igo, Eh. okonyora gento giakogokiri, tagoseka aye bieka, orokia oyomino nere, moseke amo. Taibo. Nere nabo arakworokia oyonde, moseke amo. Ase igo, mokonyara gotogendereria, mogotoa omoyo. Bw'okogendereria ne nebipindi biaito. Mbuya mono, nabairire mbuya mono abanto bonsi pi. Kisii county engima na Kenya mzima na baria bare isiko ng'umbu iga aria, America, Minnesota, Dubai kera ase ng'umbu Qatar. kwa basungu. Inyora abanto bamino batomere gento geke igo, babeke mono na omanche iga aria iga. Mbuya mono, seseni bwaki, rora toramogaki, naende naboka ndarabekire emistari, omanyete nkore abande omosani lakini emistari nere mbotaka igo. Chaka ninche nabo ngogokonya. Nabo tera one omosani, tiga gwakoba bono iga. Ee igo. Chaka ngo. Oh. Oh. Krismasi mukule kwa upendo. Usiache kukula mandazi mengi because. Oh. Krismasi mukule pole pole. Chabu natongereria mosori wa nyama. Kwaheria bana baminto, asante sana kwa bamu na intu. Merry Christmas and Happy New Year. Aya, I can't forget. Merry Christmas and a Happy New Year. Don't forget to subscribe, don't forget to share. Yeah. Thank you guys. Tuko pamoja man. Aya, pake kwa kuru chuma. Gwakora abantu mugita Christmas ikibwata tatu moja mogoko muka. Beto no mogoko Christmas.